Karbi Anglong solangdo arat atum aphan apot kapachinithu nangkok athe lapu henlo. Lasi labangso along nelitum aphan kanghon kangjinso pen apor nangchipidun chitu pherangke keklem akorte aphan sitame nelitum kacham pangsong ko nanglitum aphan kardom pilo. Lasi aphrangsi Karbi Anglong arat atum aphan kapachinithu mate atumi apor nelitum kacham pangsong pen inglong andamsi je Karbi methang so Karbi atum alongle patta dovek tame bang akhei parok aso atum cherai pithip pu kelang dam adim kahumri dam un ahut hadak pen Karbi Anglong arat aphan si kachiningri alamthe padokok. Jitu pini si jitu Karbi Anglong Autonomous Council adon ri along pini dharna kedunji aphansi rat aphan kepachini dokok, laso pen ajoksi pini ako solangdo Karbi arat aphan kepachinithu nangkok alamthe abang lapu henlo. Kedunji aphan aphrang pen itum aphan hukum abang ke nangpilo. Sitame kopi koson ne tove baji apor baji sirkep along ba porphai kep along abang, an abang hala DC lapen SP atum kopine kasiksak dokok lone, pilone, lapen ajok ako hala itum la hamphang asong chipupe lapen korom alam vanve pu pen kachingrum pen amen pen Karbi jitu PGR, VGR aputhak lapen anchot ta kali je longle phelang jitu nonke ahokpet akachisong Karbi atum keduk kelak atum methang longri longpat cheraikom lonang pu labangso akachisong kepadoji pura apor arni hotlo. Sitame tove menmen labangso hala hukum nangketho atum, aron ke-otthip atum, administrative atum, alanglitum labangso nelitum aphan nangkepado longji ahukum nangketho atum abang menmen itum aphan abirta nangpale pen porphai kep kre-isi alongsi labangso abang ke-o nanglitum abang pina abang do nangnelo, pini akasiksak do kok tahai nelitum along. Apotsi tarik 1, niphai 1, March niphai 1 le nanglitum do-iknon pu alam pen ajoksi penang an Karbi atum akacherap kachito tame dokok tahai pu lapen alanglitum aphan menmen nelitum labangso akemang tu mangram dokok na pu pen ajoksi pini nanglitum aphan nangkechorang pen Karbi solangdo arat atum aphan puthot kepachinithu nangkok abang ke. Lasi labangso akachisong abang ke nelitum palilo, ilitum Karbi atum abang kachisong vek nangpo. Athe ilitum alongle phelang jongsi kevirlo pote ilitum akhei masi vir-ikdetpo. Apotsi pini nelitum song akam keklem long tame ilitum methang alongri dokok ajoine si ilitum a-right kachelonglo. Lapen pini nanglitum pherangke abitung atum sitame Karbi pu, Karbi pu akhei aphan nanglitum birta kepachetak long tame a-Karbi Anglong dokok ajoine pensi nanglitum ta lapuson asai klem longlo. Lasi labangso longle phelang abang ke pini nelitum le ke-ot chot nangji lapu kali. Nelitum ke un-an pen rat aphan kepachetak. Jitu ilitum klem nangpo pu. Lake nelitum song atum an chingrumsi kepachundet nangji pu kalidet. Song atum lapen ilitum rat atum isipet kachisong ajakong pedosi council atum. Haladak kedo ta council atum ta ilitum a-Karbi do pusi alanglitum pen, alanglitum aphanta sorsar sepin pen, lapen alanglitum aphanta kangton kangthi kalipin pen, jitu ilitum aphan aron do apotsi, ilitum ta methang ahem arit ke kacheraikomji aron do apotsi, ilitum India asorkar pen, constitution pen nangkekimpi, nangkerangpi, mini constitution Sixth Schedule along, lapen Assam a-government pen sitame halaso ahut ilitum labangso a-district aphan, a-district tin aphan ta jitu longle aron, land administration labangso nangkethikpi aron do pusi labangso ateng pen le itum longle phelang abang ke cheraikom nang pu abangsi kachiningriji, nelitum lapen sudak kachiningriji, keklem ponji aphan kachesik abang ke. Lake ladak kachibohong Lapen mane political atum aphan keberji pu aphan kali. Lapen non council along kacharibom kethe keding atum aphan an, det songja atum aphan itum kapinremji aphan kali. Seta kedamtang 1951 pen nonpu an, Karbi Anglong a-journey nangkeklembom kevangbom abangke jitu Karbi, methangso Karbi atum abangke, methang alongle phelang along apotan tame nelitum arideng avelang. Seta manghumeme abangke hala Bihar lapen Rajasthan lapen Bengal lapen prekjam prekjam adim pen kevang akebe keche atum abangke adontin anuttin ta patta do. Anuttin pu alam kali. Inut along pathom phli, longthom longphli longpho alongle apatta renglor renglor do. Seta nelitum methang, neli metnam aphansi kechijong, nelitum ke ha inglong si kedo, nelitum ke ha nilip, ha atok, nelitum mana ke, mathadamlote nelitum na ke, Karbi Anglong constituency angbong ke nelitum ke 26 constituency Karbi Anglong pen ke keduk nei, constituency lo nilip ke. Lasi ningje ponlote isi juno dak tahai min ke. Seta ahok alam ke paklang det meme titi ta dokok. Nilip constituency along ke ningkan 40 bak dolo. Kelelo. Non BJP sorkar ta ningkan 10 keplengpo. Tong charkan patta kejoi kepilo tang pu. La setame ako ide chepalangnodun nangkok neli. Ingvai prui prui Karbi angbong ta. Party alam chijongver-ik pusi pulo, ta haladak ta jitu non kecharibom a-party atum aphan kekroi atum aphan a-Karbi aphan ansi patta ta pichok. Pulote hala patta kelongle atum ta Karbi lo mati ho. Amatsi nelitum along ke mengangde lo, nelitum methang mata ke patta laso apotsi longle phelang ahin mang kachesong along nelitum ta kengkam kachijordun abang. Lasi nelitum pupe nangtum politics a-issue. Nangtum pele akhela. Halabang nelitum nangchijokdunde. Setame nelitum kaita chiningrilo, nelitum ke keklem un ajakong ke ave. Setame kachiningri. Nanglitum ajakong pen je media, through the media ajakong pen nelitum rat aphan kachiningri lapen council aphan kachiningri kangtung abangke khei amen pen, khei amen pen, lapen dhorom amen pen, lapen longle phelang amen pen ke politics van-i nangne, politics pathu-iri, pathu-i nangne. Nang ha central pen, ha government pen nang a-crore a-crore, million million atangka kevang chodet labangke, lake politics a-issue pule pudetlo nang. Rat apharman nangli pen neli apharman si vang kevanglo tema. Ilitum ta kachelongdun nangji a-right do. CEM menuvet le kecho nangji, kecho along-etji pu a-right ave. Alangli ta aru CEM non, aru MP non, aru MLA non ta vote kipi ke epakpak ven. Neli pini, neli pe, neli choi ingrak thang, neli keduk chetongvok setame neli ta a-right ke hala voter epaklo. Lapen aru arleng the abang setame hala ta vote kejok longji epakvetlo a-right ke. Nang arleng the apot epak pharo joklo, hala kali. Government jitu ilitum aphan a-right nangkepi abangke. Lasi labangso ateng pen abangsi nelitum abangke labangso longle abangke che-protect nangji. Longle abangke ilitum ta cheraikom nangji. Pu abangsi solangdo Karbi arat atum aphan setame nelitum kachiningri. Je nelitum thek-o re-o lo pu kali. Nelitum labangso along kethek kere atum nangchonnon, kethek kere atum bidi sore nangpidunnon, kethek kere atum pen chedam, chesongsi, ilitum longle phelang a-right abangke ketokjir do, ilitum ke tribal belt and block. Assam along setame, Assam tame ilitum aphan sonsi ithik pipe melo je, Assam Land and Revenue Regulation Act 1886 along ke, chapter 10 along ke, tribal belt and blocks along ke ilitum aphan ke isi protection, isi protected area ilitum aphan ipilo. Lapusi hadak a-section amukha langlo pute under section di, section 160 pen hadak kecheraikom nangji. Lapen 161, 162 lasonsi doreplo je, hala non-tribal atum aphan patta pilong ma pilongle ma, restrict ma restrict-re ma. Lapen hadak pidetlo. Pidet aphi sitame cancellation nangji a-right do ma ave ma, angton a-section si dolo. Apotsi lake ilitum le kethan ra nangji kali, athe aron ke-ot, aron ke-ot abang ke jitu ilitum council along Land and Revenue Department dolo. Land and Revenue a-Joint Secretary dolo. Land and Revenue a-EM dolo. Lapen kadokave arecho abang ke Karbi Anglong along arecho abang ke Karbi Anglong Autonomous Council along akehoi ne abang ke CEM. CEM anghoi ke lake ilitum kadokave arat lake. Mane amen kali. Lake amen lake rat pen kepathe anghoi lake. Lake ko mane Ronghang sangho si cheraiverji, mane Teron sangho, mane Abe sangho si cherai krimji anghoi kali lake. Lake rat pen kepathe pen keman lake CEM, Chief Executive Member, CEM. Okay. Lasi labangso aron atang abang lang peme si jitu PGR VGR along ta ahok lo, alangtum record ave pu. Accha, record ave pulo tangte alanglitum pulo interaction along, interaction program along haladak kejai jai abang ke a-documents vano. Lalo te netum klempo. Netum rat aso atum si nanglitum aphan lahai nangklem pinai ma? Nelitum rat atum ke thekthe, netum ke chinine, nang hodai kok ta klem thekthe pusi nanglitum nangklem pipo pusi rat along jita election aholo te nangtum along along nanglitum akeduk kesung, nanglitum kethekthe akam, nanglitum kachinine akam nelitum klempo pusi nanglitum nangkechak sarleng thik chulo mati. Therak re ma angko, documents vanon, lalo te netum klempo. Kaningje abang angko chikilik nai mati la. Hala rat along ame pilong si nangtum long thek pute vano. Komatlo laso amonit a-leader. Lasi kitia ta labangso ason a-leader atum ke ilitum akhei aphan nangkarjap pithikji a-leader kali. Asongja kali. Nangli akesung thipon ko rang ahut nangkerapji asongja po kali. Pini ilitum a-Karbi akhei aphan bang aron kevang lote, ilitum ichidan thekthek pusi ilitum aron apin polo. Ron apin polo, itum bang pharo aphan nangkepejokji, nangkepachidanji aron pin polo pusi ilitum ke kechongvai lo mati. Ilitum along nangli pen neli kethekthe ason, ilitum kachidan thekthe ason, bang pha parok konat atum kevang pen ilitum aphan nangkethi paruhum along le phelang sitame, alanglitum vangsi, lake netum methang akhei aso, dak ke netum ahem arit lo, apot nang konat pensi kevanglo, dak ke nangtum aphan adim ave, dak nangtum aphan aron ave pu alanglitum si kaningje nangji abangsi, non abang ke ilitum aphansi ekeber. Konatlo aron ketok ke? Long thek te vannon. Halabangso kaningje abang ke nangtum ke arleng kethe ti. Nangtum ke arleng kethe, kali kalang juni juno nanghu pen vari.